Qué bueno que pudiste sincerarte con tu hermana. Ah, no sabes la cara de alegría que puso cuando le dije que iba a conocer a su hijo. ¿Y cómo te hace sentir eso? La verdad, la verdad. Gracias. Ansioso. ¿Sí? Me hizo recordar el momento en que conocí a Nora y a Valentina. Entiendo perfectamente bien cómo se siente Adelaida en este momento. Gracias. Bueno, nada más no te vayas a estresar demasiado, porque es lo que menos necesitamos. Gracias por escucharte, pero sobre todo por comprenderme. No sabes cuánto significa tu apoyo para mí. Voy a estar contigo siempre que me lo permitas. Y como tu doctora, te receto unas pastillas de paciencia con gotitas de diversión. Y un besito. Ah, bueno, muy bien. Ya salí. Eso, bonito. Bienvenido, buenas noches. Buenas noches. Mamá, ¿no? Sí. Va a ser para dos. Sí. A ver, por favor. ¿Vas a pasar bien? Sí. Nos distraemos, un postrecito. Nos echamos una copita. Un postrecito está bien. Valentina, ¿qué haces aquí? ¿Con el motor? Yo pensaba que estabas un poco molesta por lo de Nora. Ahora veo cómo están desquitando ese enojo. No, no, no es lo que pienso. No, no, Guillermo, fue mi idea, yo la quise traer a cenar para que se distrajera. No pasa nada, hombre. Rosa María, ¿cómo estás? Bien, gracias. Bueno, pues parece que Ricardo y Valentina por fin están haciendo vida de casados. No, Ricardo y yo solamente vinimos a comernos un postre o algo. Ah, muy bien. Muy bien, muy bien. Mira, si haces todo esto para no ver a Nora, francamente me parece ridículo. Pues sí, sí hago todo esto para no verla. Porque ¿cómo quiere que me sienta después de todo lo que pasó? Para bailar necesitan dos, ¿eh? Y me refiero a Claudio. Y lo tengo claro. Pero ella es mi hermana. Si alguien debería de ser incapaz de traicionarme, tendría que ser ella. Ya todos somos adultos, ¿eh? Y ya saben perfectamente lo que hacen. Sí, sí, tiene toda la razón. Don Guillermo, yo estoy muy agradecida con usted por todo. Pero no voy a volver a pisar su casa. Nora me traicionó con el hombre que amo y eso nunca se lo voy a perdonar. Está bien. Bueno, provecho. Con permiso. Valentina.